Grupu Feto Parlamentár Timor-Leste, GNPTL, servisu hamutuk ho Plan Internasionál realiza semináriu nasionál hodi promove feto, joven, inklui ema ho defisiénsia sira nia partisipasaun iha eleisaun inkluzivu iha Timor-Leste. Sekretáriu GNPTL, Elvina Souza, informa, semináriu ida-ne'e ho intensaun hakarak halibur sosiedade sivíl, autoridade lokál no partidu polítiku sira para bele hetan informasaun kona-ba eleisaun, inklui barreira hirak ne'ebé mak iha. Objetivu semináriu ida ohin maka halibur sosiedade sivíl sira ho autoridade lokál sira no reprezentante partidus polítikus sira hotu atu bele hetan informasaun kona-ba eleisaun, no mós atu bele rona barreiras, rona mós sira-nia difikuldades ne'ebé sira hasoru. I mós ami husi GNPTL, Grupu Feto Parlamentu Nasionál, hamutuk ho parseiru hanesan Plan Internasionál, no mós hetan fundus husi Uniaun Europeia, ami halo atividade ida-ne'e para hodi hasa'e koñesimentu. Hanesan mós edukasaun sívika, no mós hasa'e koñesimentu ba públiku kona-ba partisipasaun feto iha eleisaun, no mós partisipasaun maluk sira portadór defisiénsia sira iha eleisaun. Enkuantu diretora interina Plan Internasionál, Fátima Estrela Soares, reforsa, semináriu nasionál ho tema Hakbiit Feto Foin-sa'e no Ema ho Defisiénsia Sira hodi partisipa eleisaun inkluzivu iha Timor-Leste. No sira fiar katak ho semináriu nasionál ne'e bele fornese espasu ba feto, joven ho ema ho defisiénsia sira atu partilla dezafiu no hanoin sira hodi kontribui ba ultrapasa dezafiu hotu iha prosesu eleisaun. Semináriu ida-ne'e realiza tanba hetan fundus husi Uniaun Europeia, ne'e faz parte husi projetu ba iha Timor-Leste, ne'ebé maka ita implementa iha Timor. Atividade ida-ne'e, intervensaun ida-ne'e realiza husi parseiru hamutuk hotu, hanesan Plan Internasionál, DTL, Campus, Pátria, no mós GPS. Entaun, atividade workshop ida ohin ne'e, ne'e atividade workshop ba loron rua. Husi workshop ne'e nia objetivu oinsá mak atu lori entidade sira diferente, liuliu akademia sira, foin-sa'e sira, organizasaun feto, feto akademia sira, no mós feto xefe suku sira, inklui reprezentante sira husi partidu polítiku, atu mai hamutuk hodi haree, komprende kona-ba enkuadramentu no mós eleitorál, no mós iha parte seluk mak atu hasa'e liután sira-nia konsiénsia kona-ba prosesu ne'ebé mak agora iha. Entretantu, semináriu nasionál ne'e realiza durante loron rua iha Salaun Delta Nova, kinta-feira semana ne'e, loron 13 fulan Abríl tinan ne'e, no atividade ne'e hetan fundu husi Uniaun Europeia. Reportajen Ermelinda Kaet, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.